Ulit. Yung number 1 nga, number 1. Number 2, number 2, number 2. Number 3, number 3. Number? 3. Uy, dinidikit. Uy, dinidikit. Tagyabang. Oo, ayan o. Huwag mo na ilakay yan. Oh, oh, number 4, number 4. 4. Uy, galing. Oh, number 5, number 5. Oh, hindi mo na alam. Oh, number 5. Oh, hipan muna. Pwede mong hipan. Oh, pwede mo nang ipan. Oo, number 6, number 6. Oh, number 7. Yung kay Lolo Fred, ah. Oh, pwede mo. Hipan mo na kasi, pwede naman. Oh, oh. Uy, ano number na? 8. Bakit? Bakit? 8. Oh, 9, oo. Mamaya yata ako ng bilang. Oh, tira. Oh, number 10. Oh, alam ka na, number 10. Oh, wala na, wala na. Oh. Oh, wala na. Ay, meron. Ah, yun lang. Subot mo number 10.